Азия оҕолоро оонньууга үлэлээбит автобустар оройуоннарга дьону таһар буолуохтара. Дьокуускайга саҥа транспордары улуустарга таарар үөрүүлээх тэрээһин буолла. Суоппардарга махтал суруктары итиэннэ саҥа автобус күлүүстэрин туттардылар. Бу автобустары сүүмэрдээһини ааспыт дьону таһарынан дьарыктанар муниципальнай унитарнай тэрилтэлэргэ биэрдилэр. Итинтэн хэттэ транспорт баһастарда улуустарга айаннаатар өбүлгэ 5 автобус эмиэ улуустарга ыыппыттара, ол иһигэр Өлүөхүмэҕэ уонна Ленскэйгэ. Саха сиригэр улахан мероприятиелери туһанан муниципальнай тэриллиилэргэ автобус бэриллии буолбут ыраатта. Ити бу оҕолор оонньууларыгар даҕаны уонна улахан ыһыахтарга даҕаны бу автобус ылыллан бараннар муниципалларга бэриллэллэр. Ол муниципалларга бэриллибиттэр уопсай ахсаана республика үрдүнэн 100 автобус курдук буолла. Онон бу Министерство транспорта үлэтэ-хамнаһа баран эмиэ бигэргэтэн бу пассажирскай транспорты хааччыйарга сүрдээх улахан күүстээх үлэлэр бараллар. Бүгүн автобустар сүрдээх үчүгэйдик бу состояниелаахтар, техническэй состояниелара. Онон бу бу бэрилинэхтэринэ дьону таһыыга улууска, республикаҕа туһалаах буолуохтара.